Ja, Tómas, tap Óskar í kvöld. Hvað hérna? Hvað að gerast? Hvað tapið þessu? Sem ég segi, ég veit að ég hérna, við spilum, þetta var hann að kaflaskipti leikur. Við spilum mjög vel á köflum og vantna kannski smá upp á að ná svona góðu fórskoti á og allt að vera skiptast á fórskoti. Við hefum náð þessi rönni hann einhvers staðar í þriðið að fjórða þá hefðum kannski átt meiri sensu að taka hann leik, sko. En, ég veit ekki, maður bara svo svektur og búinn á því eftir hann að leika. Maður einhvern veginn hefur ekki orkið að analysera þetta meina það. Við tókum það aftur nú flotta kafla frá þriðja og inn í nei, öðrum segi og inn í þriðja leikum. Það sé tóku held ég hvort það var 16-4 eða slus áhlaup. Fór mikil orka í? Já, þú veist, það er allir þreytti núna. Það á ekkert eitthvað að fara of mikil orka. Þetta var frekar að gefa okkur orka að taka svona áhlaup. Og hérna, en við náðum kannski bara ekki alveg að nýta það. Og hérna, eftir að ég fer út af það veit ég líka alveg hvað gerist. Maður er eitthvað svo tilfinningarnar upp og niður þannig að þegar maður að horfa á þetta. Maður nær ekki alveg að sjá hvað er að. Nei. Nú hérna, hlýtur þetta að vera svona, eins og segir skilur, kannski svona ákveðum vonbrigði að vera að fara út til náttúrulega klárið núna eftir áramót með stæ, tímabili og náðu að landa öðru sætinu í deildinni. Já, hérna, en alltaf hluti sem hægt er að bæta og það er bara eitthvað sem við þurfum að hérna gera fyrir næsta tímabil og út næsta tímabil, byggja það sem við gerum vel í vetur og bæta okkur enn frekar.